Las personas que roncan mucho son bastante especiales. Logran salirse de la cama hasta cuando duermen. Si pensaste en alguien, mandale este video. Y obvio que si vos sos el que ronca, escuchá estos 3 consejos para evitarlo. Dormís boca arriba, te cuento que la lengua y el paladar se van para atrás y de esta forma se obstruyen las vías respiratorias. Obvio que por eso se genera el ronquido. Te recomiendo evitar las frazadas muy pesadas y cenar menos de 3 horas antes de dormir. Y ni hablemos del alcohol. El alcohol relaja los músculos de la garganta y te complica la respiración. Y ojo, que si tu colchón está muy vencido, eso va a hacer que duermas en otra forma y posiblemente produzca ronquido también. Si querés más tips de descanso, seguinos.